dzisiaj dla Was mega fajną dechę od Bastina, jest to Bastin Black Limba Maestro. Decha właśnie Black Limba, dlatego że ma na dole takie super drewno, właśnie z taką grafą nanoszoną sitodrukiem od Bastina. Długość tej deski to 96 cm, szerokość 22,5 cm, a wheelbase to 67 cm. Jest to klasyczny twin double kick w dropie, czyli coś naprawdę uniwersalnego. Jeżeli szukacie dechy, która Wam da po prostu wszystko, czego szukacie w longboardingu, to właśnie będzie to. Decha z takim wycięciem od góry Bastin Brooklyn, ze średnio szorstkim gripem. Klasyczny twin w dropie z dwoma koncave'ami. Z przodu macie bardzo taki fajny concave wypłaszczający się do drugiej strony. To wszystko po to, żeby można było pompować na tej desce. Łatwo lądować przy robieniu trików, łatwe lądowanie jest. Decha Wam nie będzie uciekała oraz po prostu stopa będzie Wam stabilnie stała na tej desce. Deska cała jest bardzo nisko posadzona nad ziemią, ponieważ to podwójny drop, przez co naprawdę świetnie nadaje się na dłuższe odległości oraz właśnie taka na miasto typowo decha. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos Black Limba, Bastina lub innych desek od naszego sklepu, piszcie do nas, chętnie odpowiem na wszystkie Wasze maile, subskrybujcie nasz kanał oraz oglądajcie inne nasze filmy. Longboardy.pl